Doa nang bagus diamalkan supaya rajaki itu diandak Tuhan parak saurang haja. Di banua saurang, jangan taka banua urang. Kada tapisah lawan kaluarga, kada tapisah lawan anak, rajaki saurang ada di banua saurang. Hafalkah kira-kira? Kita baca sama-sama, iringi ulun nah. Allahummarzuqna fil balad bainal ahli wal walad min ghairi kaddin wala nakad bihaqqi qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu ja doanya. Amalakan supaya Tuhan maandaki rajaki, jangan jauh-jauh lawan kampung, lawan kaluarga. Jadi kada tapisah wan kaluarga. Nah, dintu. Rabbil alamin. نوينا التعلم والتعليم، تذكر وتذكير، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله، مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام، وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، ونخص لمؤلف هذا الكتاب العارف بالله العالم العلامة الحبيب محمد بن علوي بن عمر العيدروس وأصوله وفروعه وجميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه أجمعين، وجميع الأولياء والعلماء في بلادنا إندونيسيا، وجميع الأولياء والعلماء في بلاد البنجر، ونخص لسيدنا الإمام الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله بن أبي بكر البنجري، حضرة الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، والسلطان سوريان شاه والمجذوب بالله الحبيب حامد بن عباس باهاشم، شيخ المشايخ في زمانه أبي محمد أمين بدلي البنجري، وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم، وجميع مشايخنا ومعلمينا، خصوصا مشايخنا الذين اتصل سندهم إلينا، خصوصا منهم لسيد الوالد الأستاذ الحبيب محمد بن حسين باعبود وابنه الأستاذ علي باعبود، والأستاذ الحبيب حسن بن أحمد باهارون، وكيai Haji Ahmad Ridwan Lok Bangkai، وكيai Haji Suryani bin Rais Amuntai، وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم، وإلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، بسر النبي وآل النبي، بسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Suratu Taha. Surah berikutnya yang sangat dianjurkan untuk kita membacanya, yaitu surah Toha. Andakannya di juz berapa ya? 16 kah? 16 rasanya lah surah Toha ni. Mun kada salah ah. Dah hafal Quran pang. Man wadhaba ala qiraatiha, siapa yang rutin ala qiraatiha, atas membacanya, membaca surah Toha tadi, inda tulu'il fajri, ketika terbit pajar. Ketika terbit pajar. Kulla yaumin, tiap-tiap hari. Satiap hari maamalkan membaca surah Toha ketika terbit pajar. Aqalla, paling sedikit, ma yara min barakatiha, apa yang ia lihat daripada berkahnya, berkah surah Toha tadi, annahu, bahwasanya, yudkhalu alaihi fi dzalikal yaumi rizqun jadidun. Annahu, bahwasanya, yudkhalu, didatangkan, alaihi, atasnya, fi dzalikal yaumi, pada itu hari, rizqun jadidun, rajaki nang hanyar, rajaki nang bagus. Lam yakun lahu tasyawwuqun, lam yakun, yang tidak adalah, lahu, baginya, tasyawwuqun, terlintas, atau bahasa kita terduga. Siapa nang maamalkan baca surah Toha satiap terbit pajar, rutin maamalkan tiap hari, ni kaina ujar sidin berkat nang paling dikit banar berkahnya didatangkan pada hari itu rajaki nang bagus nang kada dikira-kira. Itu paling sedikit berkahnya to. Paling saikit berkahnya dapat itu. Mun banyak tu makinnya ai lagi. Bisa napa-napakah dibarii Tuhan. Paling sedikit jar sidin dibari Tuhan rajaki nang bagus, nang orang tersebut kada manyangka pacang dapat rajaki seperti itu. Amalannya membaca surah Toha setiap terbit pajar. Wa tuqda hawaijuhu fi dzalikal yaumi, wa tuqda, dan dikabulkan, hawaijuhu, hajat-hajatnya, fi dzalikal yaumi, pada itu hari. Nah, ini amalan pangabul hajat. Wa talinu lahul qulubu, wa talinu, dan lembut, lahu, bagi inya, al-qulubu, oleh hati-hati manusia. Bahasa kitanya, urang maras malihat saurang. Nah, urang maras malihat saurang. Hati urang tu lembut lawan kita. Urang katuju malihat kita, urang maras malihat kita. Ini kata marasnya ni langsung dari Allah Ta'ala nang dipakai. Kada nang artinya kata maras dari urang bahari bapantun-pantun tu, kada. Ini kata maras nang langsung dari firman Allah, yaitu surah Toha. Wa yunsaru 'alal a'da'i, dan ditolong atas musuh-musuh. Wa laha minal fadli ma la yuhsa, dan baginya, bagi surah Toha itu, minal fadli, daripada keutamaan, ma la yuhsa, apa-apa yang tidak bisa dihinggakan. Artinya, padilat surah Toha ini banyak banar. Nah, nang disambatakan di sini tadi oleh sidin, siapa nang maamalkan surah Toha, satu, akan diberikan Tuhan rajaki nang bagus-bagus dan kada dikira-kira. Dua, dikabulkan segala hajatnya. Tiga, hati manusia maras malihat inya. Empat, ditolong daripada urang-urang nang bamaksud jahat lawan inya. Amalannya napa? Membaca surah Toha. Kada panjang jua. Berapa ayat yo surah Toha tu yo? Ada lah nang tahu lah berapa ayat yo? Hah? Berapa ayat? Berapa ayat surah Toha? Ada lah nang tahu? Hah? 135. Surah Toha tu ayatnya 135 ayat. Tumat ai. Nang maulah lawas tu nafsu. Mingkuti HP 2 jam tahan ha. Baca Quran satumat kada sanggup. 135 ayat, Yasin 83. Sikit ai manjang. Manjang pada Yasin. Mun pian baca Yasin, Waqiah, Tabarak tu berapa ratus ayatnya. Surah Toha cuma 135 ayat. Nyaman diamalkan ketika terbit pajar. Hahalapatan urang azan tu kawa, azan lawan kamat. Urang baca Ya Hayyu Ya Qayyum, pian baca surah Toha, kawa jua di situ. Atau pas urang rahatan batarhim, Ya Arhamar Rahimin, irhamna. Nah, pian baca di situ surah Toha dibaca. Kada tuntung guru ai jar, tadahulu urang ajan, sambung. Imbah urang ajan, nyambung pulang. Barat pang amalannya, mun nang mahir guling malandau dah harapan taamalakan. Bangun haja jam subuh 5 menit lagi, hanyar bangun. Kada kawa maamalakan ini. Nah, ni urang nang lakalakas bangun guring haja nang kawa maamalakan. Padilatnya banyak banar nang disebutakan di sini tadi ada empat. Walamma nazalat, manakala turun surah Toha itu, qalatil malaikatu, baucaplah malaikat, tuba, untung banar, li khalqin, bagi makhluk, nazalat alaihim hadhis suratu, turun atas mereka ini ayat. Waktu surah Toha itu diturunkan, malaikat baucap, untung banar makhluk Allah Ta'ala ni karena diturunkan surah Toha ngini. Ujar malaikat. Cukup pengakuan malaikat itu menjadi satu dalil yang sangat menguatkan bahwa surah Toha itu luar biasa berkahnya. Karena turunnya itu, apa namanya, diberikan pujian oleh malaikat. Untung banar jar malaikat. Makhluk ni untung banar saat di mana Tuhan menurunkan surah tersebut. Untung banar, untung banar. Intaha bima'nah, selesai dengan maknanya. Tu intaha bacaannya alif lawan ha. Jangan dibaca ah. Ah tu singkatannya intaha bima'na. Ada jua nang baca intaha anu tuhai ja. Nya kada bebaris anu tuhai. Intaha bima'na. Nah, jadi nang pengajian dahulu di antara surah Al-Quran yang dianjurkan untuk kita membacanya Waqiah. Nah, kemudian Toha, surah Toha. Kemudian lagi Suratul Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Qiraatuha, membacanya, membaca surah Al-Ikhlas itu, minal asbabil qawiyyati li jalbir rizqi. Membaca surah Al-Ikhlas termasuk penyebab yang kuat li jalbir rizqi, untuk menarik rajaki. Membaca Qul huwallahu ahad sampai habis, ini kata beliau termasuk asbabul qawiyah, Penyebab nang kuat li jalbir rizik, untuk menarik rajaki. Fa an Jabir bin Abdillah qal, daripada Jabir bin Abdullah qal, beliau berkata, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad," siapa nang membaca qul huwallahu ahad, maksudnya sampai habis, "indama yadkhulu manzilahu," ketika masuk ia akan rumahnya. Orang ni membaca qul huwallah ketika masuk rumah, berarti di handak masuk lawang, baca qul huwallahnya nih. Nafatil faqru, niscaya hilang oleh kefakiran, an ahli dzalikal manzili, daripada penghuni itu rumah. Ujar Nabi, siapa nang membaca qul huwallah ketika handak masuk rumah. Pas pian malangkah masuk ka rumah tuh, baca qul huwallah sambil bajalan ai lagi masuk rumah. Kada perlu badiam di lawang pang, kada. Sambil baca aja. Masuk pian, baca qul huwallahu ahad sampai habis. Sakali ja. Siapa nang kawa maamalkan itu, Rasulullah menjamin nafatil faqar, hilang kemiskinan, hilang kefakiran, an ahli dzalikal manzil, dari penghuni itu rumah. Bahasa kitanya, nang badiam dalam rumah itu kada mau miskin. Nang mandiami rumah itu kada mau susah, kada mau pakir, kada mau kada baduit. Amalannya pas masuk di lawang baca qul huwallahu ahad. Nah, itu tuh penting banar nih diperhatiakan. Tapi lawang rumah lah, lain lawang masigit. Lawang masigit lain bacaannya. Hah? Masuk lawang masjid, Allahummaghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Itu masuk masjid. Ini masuk rumah, di mana pintu rumah kita? Nang pintu utama kah? Nang pintu jalan padu kah? Ngerti lah padu? Dapur, dapur. Kan rumah misalnya lawangnya di muka ada, di belakang ada. Di mana pian naik, baca aja qul huwallahu ahad. Masuk rumah itu pakai batis kanan. Tempat nang baik kan rumah nih. Jadi masuknya pakai batis kanan. Nah, pertanyaan ulun, pian masuk rumah rajin pakai batis apa? Ayo, jawab ja masing-masing. Bisa kada tahu di batisnya nang masuk tuh. Bahaya tahu masuk. Napa nang tabuat? Bahanu kiri guru aja, bahanu kanan, bahanu kanan, bahanu kiri. Nah, ini kada perhatian. Nah, coba diperhatikan baik-baik. Kalau kada dibiasakan, kada mau tabiasa. Nih nah bulik nih, bulik di masigit nih, paksa. Rajin-rajin babarang haja masuk rumah. Mulai bulik di pangajian ini masuk rumah batis kanan. Pas pian memasukkan batis kanan di lawang itu, langsung baca Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, kayak itu. Jangan kada ingat. Nah, ini penting banar nih diamalkan. Tujuannya supaya napa? Bila membaca qul huwallah ini, supaya penghuni di dalam rumah itu jangan takana pakir. Jangan jadi orang miskin. Han, amalannya udah dipadahi Nabi. Kita ai lagi maamalkan kah kada kah? Supaya rumah tu parajakian, jadi malaikat tu mau maatari ka rumah tarus. Rajaki itu nyaman naiknya ka rumah, runyuh naiknya ka rumah. Kita sadar haja pang rajaki itu datang lain-lain. Ada nang rajakinya Sangkut di mana-mana, hanyar sampai ka rumah. Gawian sudah lapah, upahnya sadikit, dihutang urang ha pulang. Misalnya nih, misal. Kada apa-apa lah diumpamakan nah. Mambil upah mangatam. Mangatam banih. Banyak lo upahnya mambil upah mangatam tu. Saharian ya anggap berapa ya? 50.000. Mangatam upahnya 50.000. Imbah tuntung haharapan ini dibayari urang lunas. Sakalinya jar nang ampun pahumaan, aku bahutang hulu lah. Dikirani bahutang sahari dua hari ja, sakalinya saminggu kadanya mayari. Berarti rajaki saurang sandat. Sandat ngarannya. Maka sudah bagawi, sudah baikhtiar, pacang dapat dah 50, tahu-tahu sandat. Kada sampai-sampai. Kita kada mahandaki nang kaya kaitu. Nang kita kahandaki, rajaki ni runyuh nang kaya derasnya banyu mangalir. Banyu tu mangalir mulai hulu tuju ka hilir, mulai tinggi manuju ka rendah, mangalir inya. Apa haja nang handak mahalangi, banyu tu kada parduli, sut bakunyung tarus. Kita mahandaki rajaki kita tu nang kaya kaitu. Nah, salah satu amalannya ya ini tadi. Bila handak masuk rumah, baca surah Al-Ikhlas. Wa an Sahal ibn Sa'ad qal, dari Sahal bin Sa'ad ia berkata, jaa rajulun ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, datang seorang laki-laki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, fasyaka ilaihi, maka laki-laki itu mengadu kepada Nabi. Apa nang diaduakannya? Al-faqra wa dhiqal ma'isyati. Nang diaduakan si laki-laki al-faqra. Inya merasa hidupnya tidak berkecukupan. Wa dhiqal ma'isyah. Dan ia mengadukan sempitnya kehidupan inya. Datang ka wadah Nabi, baadu-adu, "Ya Rasulullah, ulun ni miskin, ulun ni kada baduit, lapah bangat hidup nang kaini. Kayapa Rasulullah supaya nyaman? Kayapa Rasulullah hidup ni supaya berkecukupan?" Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, "Idza dakhalta manzilaka," apabila ikam, jar Nabi, masuk ka rumah ikam, "fasallim," maka ucapkanlah salam. "In kana fihi ahadun," mun di rumah itu ada urangnya. Kita tahu di rumah ni ada anak kita. Katok lawang, "Assalamualaikum." Itu amalannya dulu nang pertama. Mun ada urangnya di dalam rumah, mun ada. Mun kadada pang, "Au lam yakun fihi ahadun," atau kadada urangnya di dalam rumah. Urangnya kadada, dimapa? Salam jua, cuman salamnya itu dirobah. "Assalamu alaina wa ala ibadillah shalihin." Nah, itu. Mun ada urangnya, ya, "Assalamualaikum." Imbah tuntung, jar Nabi, maucap salam, "Assalamualaikum" tadi, "Tsumma sallim alayya." Lalu ikam baca salam lawan aku pulang. "Assalamualaikum," sambil ngatuk rumah kan. Tok, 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 tok. "Assalamualaikum." Ada nang di dalam urangnya, "Waalaikumsalam." Lalu kita baca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Atau kita baca, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Atau kita baca, "Assalamu alaika ya sayyidi, ya Rasulullah, khudh biyadi, qallat hilati, adrikni." Terserahlah. Redaksi lafaz salamnya tu terserah. Lafaz salamnya terserah handak nang kaya apa. "Waqra qul huwallahu ahad marratan wahidatan." Dan bacalah qul huwallahu ahad sampai habis sakali. Marratan wahidah, sakali ja. Bacanya. Bila masuk rumah, ucapkan assalamualaikum. Tuntung maucap assalamualaikum, baca assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Baru baca bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Fafa'alar rajulu, maka si lalaki itu memperbuat apa nang dipadahkan Nabi tadi. Fa'adarrallahu alaihi rizqa, maka Allah Ta'ala maalirakan rajaki atas inya. Hatta, sampai-sampai, fadha ala jiranihi wa qarabatihi, sampai-sampai malimpah ruah rajakinya itu, ala jiranihi wa qarabatihi, atas tetangganya dan kulawarganya. Wan, bayangkan pian. Asalnya lalaki nang datang kepada Nabi ini miskin, susah, hidup kada baduit, maadu lawan Nabi, dibarikan Nabi amalan. Bila masuk rumah, ucapkan assalamualaikum, lalu baca assalamu alaika ayyuhan nabi sampai habis, lalu baca qul huwallahu ahad sampai habis. Diamalkan oleh lalaki ini tadi. Pas lalaki ini sudah maamalakan, Allah Ta'ala berikan rajaki nang mengalir deras lawan si lalaki ini. Sampai lalaki ini saking parajakiannya, duitnya itu bermanfaat untuk tetangganya, bermanfaat untuk keluarganya. Artinya lalaki ini jadi urang sugih. Amalannya napa? Ini tadi. Nah, yuk amalakan sama-sama. Bulik ini, ucapkan assalamualaikum, baca assalamu alaika ayyuhan nabi, kemudian baca qul huwallahu ahad sampai habis. Amalakan tarus. Bolak-balik masuk rumah, amalakan tetap seperti itu. Bolak-balik masuk, amalakan tetap seperti itu. Insya Allah, rasakan bagaimana bukti kebenaran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Urang nang maamalakan pacang dijadiakan urang sugih. Mudahan jadi urang sugih barataan. Kan sampai bamanfaat hartanya gasan tetangganya, gasan kaluarganya. Nyaman bila sugih tu. Bila sugih tu nyaman. Membantu tetangga nyaman, tetangga handak bakawinan, duitnya kada cukup, kita mencukupiakan. Tetangga ka rumah sakit, kakurangan biaya, kita manampuliakan duitnya. Nah, nyaman bila sugih. Kaluarga nyaman bilanya kita sugih. Macil, ulah paspor isuk lah. Mapa, jar sidin, ulun handak mambawa pian umroh. Aku kada baduit, aku mambayariakan. Ulun bayariakan pian makacil ai. Uma, jar sidin, arainya aku. Nah, kawa kaluarga ditulakakan mamarinaan, ditulakakan ka Makkah, ka Madinah, tulak haji, baumroh, bagiliran. Nyaman karena sugih. Nah, nintu pang. Dasar nyaman sugih jua pada susah. Mulai bahari sampai wahini. Orang sugih nyaman. Coba aja pian rasaakan lah hidup tu. Lamunnya kada berkecukupan, dasar jadi beban banar. Banyak manusia-manusia yang stres, gila bahkan gara-gara mamikirakan hidup kada baduit. Hutang di mana-mana. Di sini behutang, di situ behutang, sana behutang, behutang pulang sana. Tagih urang di sini, behutang ka lain, tutupi di sini, tabuka di sana. Ya, ini ngarannya gali lubang, tutup lubang, pinjam uang, bayar hutang. Gali lubang, tutup lubang, lubangnya tak hilang-hilang. Kada bahihilangan ni lubang, tukupi sabuting, baluang pulang. Tukupi sabuting, baluang pulang. Naudzubillahi min dzalik. Bahkan baciri dah di dahi. Jar urang bila ngintu baparak, hati-hatilah, pasti handak bahutang. Tahuan rang dah pada muha handak bahutang. Gara-gara napa makanya kaya itu? Karena kada baduit. Nah, munnya banyak baduit kan kada mau bahutang wan urang. Kita nang mahutangi urang mun kawa tu. Kita mahutangi urang. Ganal pahalanya mahutangi urang. Bahkan Rasulullah waktu malam Isra Mi'raj malihat di pintu surga batulisan, "As-sadaqatu bi asyri amsaliha wal qardu bi samaniyata asyar." Sedekah itu pahalanya 10, mahutangi urang pahalanya 18. Banyak mana, Bu? Banyak mahutangi urang. Nah, ayo semangat mahutangi urang. Nah, mana nang sugih-sugih, ayo hutangi urang. Insya Allah barokah hidup pian. Sakalinya gurunya didatanginya. Guru, jar, Pak, jar guru. Pian tadi baca loko di Masjid Anjir 418, ujar pian mahutangi urang tu pahalanya ganal. Ulun handak banar ai malihat pian maamalakan kah kada kah. Bah, jar guru, napa? Ulun ai handak bahutang wan pian. Nah, jar sidin lalu camuh ai. Bahutang ka guru, pintar banar. Tapi mun urang bahutang lawan ulun, ulun lihati tu pang muhanya bujur-bujur. Mun dasar muha kada pambayaran, unda hakun mahutangi. Apalagi sakali kana jabak sudah. Ah, dudi-dudi kada hakun lagi. Sakali kana jabak dah. Nah, ujar nang arwah nini bahari, cukup sakali pilanduk kana jabak. Kada mau lagi pilanduk tu tadua kali. Munnya pilanduk, munnya sapi kikira tajabak pulang ai. Karena sapi itu pintarnya takurang pada pilanduk. Pilanduk tapintar akal, kancil. Kancil tu kan pintar inya. Buhaya ja akali kancil. Buhaya, jar kancil. Mau ke makan-makan ina? Mau, jar buhaya. Di mana, jar? Itu di tempat Raja Sulaiman. Raja Sulaiman nak bikin kenduri, bikin acara besar. Kenduri itu kan acara pesta. Mau, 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 jar buhaya. Tapi kalau mau ke sana harus ada undangannya. Undangannya ada sama aku, jar kancil. Gimana kancil mendapatkannya? Boleh, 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 jar kancil. Tapi seberangkan aku dulu ke sana. Kancil handak nyubarang sungai kada kawa. Sungainya babuhaya. Buhaya disarunya. Ayo haja buhaya mun handak manyubarang. Buhaya kumpul semua. Wah, bangsulan buhaya barataan di sungai, babaris. Ulah barisan formasi sakira kaya jumbatan, nyaman kancil manyubarang. Hitung, jar kancil, supaya aku kawa malaporkan lawan Raja Sulaiman berapa jumlah buhan ikam. Nu baitung ai buhaya, satu tambah satu, dua. Dua tambah satu, tiga. Tiga tambah satu, ampat. Baitung buhaya. Sudah, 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 jar kancil. Biar aku yang ngitung, supaya tidak salah. Baik, kancil, jar. Oh, kancil bajajak di awak buhaya. Satu, dua, tiga, ketuk, pala buaya aku ketuk, jar kancil. Nyubarang kancil bajajak di awak buhaya. Karena kancil handak maambil rambutan di subarang. Nah, sampai kancil manyubarang, bukah ka pohon rambutan lagi. Kancil, jar buhaya, kapan kenduri di tempat Raja Sulaiman? Jar kancil, sudah buhaya, minggu lalu. Bongol, jar buhaya. Bungulinya wara, inya maka kawa manyubarang. Nah, itu akal kancil, pintar. Kancil tu pintar. Makanya anak pian tu namun itungannya kana pilanduk, kana kancil, liwar pintarnya. Bujuran. Kaya anak ulun tu lah, Salsabila Az-Zahra tuh. Tu kancil itungannya kananya. Mun kada salah ah. Coba kita hitung lah. Malajari maitung ngaran hulu nah. Nya ada lo bilangannya maitung ngaran tu. Salsabila, sin 12, lam anam. Salsa, sin 12, ba dua, bila, ya, ya 10, tambah lam anam, Salsabila. Az-Zahra, alif satu, lam anam, zai, zai berapa zai? Tiga. Tiga. Az-Zahra, Az-Zahra, ha lima. Ro delapan, alif, Az-Zahra tu alif, alif lawan hamzah. Nah, Az-Zahra. Nah, 73. Kurang 12, kurang 12. Nah, jadi berapa? Kenapa hitungannya nyanyok? Ulun kah salah hitung, yo? Kan salah hitung ulun lih. Kada jadi gin. Ulun maitung ngaran ulun ja nah. Nah, Muhammad Yanur. Nah, napa kananya? Tapi ulun kada kana kancil pang lah. Kada kana pilanduk, kada. Mim ampat, ha tiga, Muhammad, mim ampat, dal ampat, 15 dah. Yanur, ya 10, alif satu, nun dua, waw anam, ro delapan. Ya, Muhammad Yanur 42. Kurang 12, kurang 12, kurang 12, anam. Anam ni kana ular lidi. Apa ular lidi bilangannya, yo? Napa ngaran maka taka ular lidi? Tapi mun digabungakan pang, misalnya handak babini lawan ngaran bini, gabungakan, napa ngaran saurang tambah ngaran bini, ada hitungannya. Bila kana satu jar bisa sarak hidup. Bila kana dua, beberkat banar. Bila kana tiga, baharta banar urang ni, lakas sugih imbah kawin. Mun kana anam, miskin tapi bahagia. Han, kaya apa pian, miskin tapi bahagia. Kada tapi panduitan, kada, tapi bahagia banar. Ada nang kaya itu tak bilangannya. Ada jua nang kana usaha lancar, ada jua nang hidup sederhana, rukun, paibadat, badudua. Sederhana, mun kaya urang balabihan kada. Ada jua nang luas bangat rajaki bilangannya urang dua laki bini kawin tuh. Nah, versi itungan itu pun macam-macam pang. Macam-macam di pondok rajin dilajari tuh. Kada tapi hafal jua. Nggih. Nang jelas ngaran ulun tadi kana ular lidi, ya itu nah. Apakah bilangannya ular lidi lah? Kayanya ular lidi itu lebih mementingkan orang lain ketimbang diri sendiri. Biar aja membiarakan diri, artinya basalumur-salumur nang ada-ada aja, nang penting orang lain bahagia. Oh, dinta kira-kira aja pang. Amunnya naga aja paagak. Bila kana lima kan naga, naga tu paagak. Biasa orang kana itungan naga tu bacaramin haja gawian. Ngaran paagak pang. Kada kawa tampil macam-macam inya, mun kada sembarangan tampil dah. Urang paagak ngarannya. Takana satu tikus jar. Takana dua sapi. Sapi ni bayut banar. Mun kada dipupuh kada bagarak. Takana itungan sapi pian bisi anak ya kah kaya itu tuh. Mun kada disariki hanyar bangun. Mun kada disariki hanyar basasapu. Tu nang bayut nang kana itungan sapi itu ya kah kaya itu tuh pang. Ya Allah. Tapi itu hanya sekedar hitungan. Takdir semuanya kembali kepada Allah. Dah, kembali ke kitab. Jadi supaya sugih amalannya maucap salam ketika handak masuk rumah, lalu membaca salam kepada Nabi, hanyar membaca surah Al-Ikhlas. Amalakan ja, buktikan kebenaran sabda Nabi ini. Bahwa artinya kita nang bujur-bujur istiqomah maamalkan itu, dasar diberi Tuhan rajaki nang mengalir dengan derasnya. Nah, sawat saanjiran ini sugih, bah, untung banar pian. Di mana jar banua paling sugih? Anjir. Nah, nyaman. Jadi bilanya orang handak mancuntan, ka Anjir aja bukahan. Kada kaitu. Paling sugih banua jar, paling sugih disa misalnya, Anjir jatuhnya, untung banar. Apa jar usaha urang di Anjir? Biasa ai. Ada nang badagang, ada nang bahuma, tapi kanapa jar kadada nang susahnya? Eh, sakalinya barataan maamalakan resep daripada Nabi tadi. Munnya barataan nah maamalakan, Nah, menjadi masalah ini kan kembali kepada diri masing-masing. Ingat kah kada kah bulik ka rumah kena? Ini nah jadi masalah. Dilajari sudah, ingat kadanya ai lagi. Nah, kaya itu. Terus. Wa an Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu, daripada Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qal, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Man qara'a surata Qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, nafatil faqru an ahli dzalikal manzili wal jirani." Siapa, jar Nabi, nang membaca surah Qul huwallahu ahad ketika ia masuk rumahnya, niscaya kefakiran itu hilang dari penghuni itu rumah. Tapi ada tambahannya, wal jiran. Kada hanya nang ampun rumah itu dihindarkan daripada fakir, tapi nang jiran tetangga pun taumpat kana berkahnya. Nah, Pak, Bu, ini pentingnya bertetangga dengan orang alim. Ini pentingnya bertetanggaan dengan orang soleh. Kita kada taamalakan, sidin maamalakan. Dapat berkahnya kita. Sidin masuk, tiap kali masuk ke rumah sidin maamalakan nang kaya itu, kita kada, dapat berkahnya. Taumpat jua kita kada mau miskin. Gara-gara napa? Berkat orang soleh tadi baamalkan nang kaya itu. Nah, makanya alhamdulillah banyak kita melihat guru-guru kita nang beisi komplek perumahan. Guru kita nih beisi komplek perumahan. Batajak sidin rumah di situ, batajak majelis di situ, lalu anak muridnya mairingi batajak di higa. Tanah tu memang ampun guru. Jar anak murid, "Guru, kawa kah umpat manukari?" Kawa aja gurunya, dikaplingakan sidin tanah tadi, juali sidin, batajak urang rumah. Rata-rata anak murid nang badiam di higa majelis guru tadi sugih-sugih barataan. Padahal balum tantu to nang badiam parak sidin tadi maamalakan nang kaya ini. Belum tentu. Tapi kenapa mereka dapat berkah itu? Karena barakat si guru baamalan, anak muridnya kecipratan berkah. Nah, ini untungnya bertetangga dengan orang soleh. Makanya jar Rasulullah napa? Sebelum batajak rumah tu nah, Nabi menyuruh al-jar qoblad dar. Pilih-pilih tetangga dulu, baru batajak rumah. Jangan asal tajak pian. Aku barang aja najak para orang jablay ini gin jadi ai. Pian batatanggaan lawan nang kada bagus, ngalih. Ayo tajak rumah, cari di mana orang soleh badiam, di mana orang alim badiam, aku handak parak sidin. Sedikit banyaknya dapat barakat sidin. Nah, kaya itu. Dan kita sudah membuktikan di mana guru-guru kita membuka komplek perumahan, anak muridnya umpat badiam, rata-rata nang di higa sidin tu sugih-sugih barataan. Barakat baparak lawan urang alim, lawan urang soleh. Nah, tu untung banar nintu. Asa handak ai pang jua membuka parumahan. Hiih, cari tanah gono-gono berapa hektar misalnya, tajak rumah, tajak majelis, kaplingakan di higanya. Nah, nyaman kaya itu. Guru, kawa kah umpat nukar? Guru, kawa kah umpat nukar? Harganya terjangkau, dihutangi ha pulang. Nah, nyaman kaya itu. Nyaman banar pian. Sedikit banyaknya kita dapat keberkahan daripada si guru atau si orang soleh itu tadi. Nah, untung banar. Sedikit lagi lah. Wa minal ma'thuri anis salafi hadzad du'ai. Daripada Al-Ma'thur, salah satu doa yang sangat, yang biasa diamalkan anis salaf, daripada ulama-ulama salaf. Hadza doa, yaitu ini doa. Allahummarzuqni fil baladi. Ya Allah, berikanlah rajaki lawan ulun dalam banua sini haja. Rajaki itu jangan jauh Tuhan ai maandakakan. Ini doa orang soleh leh. Ya Allah, berilah rajaki lawan ulun dalam ini negeri. Bainal ahli wal walad, antara kaluarga dan anak. Cukup, ya Allah hai, ulahakan rajaki ulun jangan bejejauh. Jaka ulun, ya Allah hai, badiam di Anjir, rajaki ulun di Anjir jua. Atau papaling jauh di Kapuas. Ya, atau hihinggan Handil Bakti, singgan situ ja, maambil rajaki kada bejejauh. Kada nah artinya badiam di Anjir, maambil rajaki taka Makah. Jauh banar. Seorang badiam di Anjir, rajaki ada di Anjir jua. Itu doa orang-orang soleh. Rajaki itu diandak Tuhan di banua saurang. Kada hanya saurang nang maambil rajaki, maambil rajaki itu, kita pun berharap rajaki kita tu diandak antara keluarga kita dan anak-anak kita. Artinya kada pacang tapisah lawan keluarga mancari rajaki itu. Nah, ini nah nyaman. Min ghairi kaddin wala nakad, daripada katiadaan susah dan katiadaan sulit. Mancarinya kada lapah. Bihaqqi, dengan keberkahan qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, ini ada doa daripada orang-orang soleh, doa macam ini. Hapalkah kira-kira tak? Jadi mun mambawa urang, doanya rubah ai redaksi anunya, apa, domirnya dirubah. Allahummarzuqna fil balad bainal ahli wal walad min ghairi kaddin wala nakad bihaqqi qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu doanya. Hapalkah? Kada harapan. Nang di atas tu kada harapan, nang qul huwallahnya tadi hapal ai. Allahummarzuqna fil balad bainal ahli wal walad min ghairi kaddin wala nakad bihaqqi qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu doanya. Diulang-ulang ai. Kena bagus ai ini doa ngini ditatak kena. Ditatak hanyar andak di TikTok. Jadi banyak orang nang hapal doa ngini kena. Doa nang bagus diamalkan supaya rajaki itu diandak Tuhan parak saurang haja. Di banua saurang, jangan taka banua urang. Kada tapisah lawan kaluarga, kada tapisah lawan anak, rajaki saurang ada di banua saurang. Hapalkah kira-kira? Kita baca sama-sama, iringi ulun nah. Allahummarzuqna fil balad bainal ahli wal walad min ghairi kaddin wala nakad bihaqqi qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu aja doanya. Amalakan supaya Tuhan maandaki rajaki, jangan jauh-jauh lawan kampung, lawan kaluarga. Jadi kada tapisah lawan kaluarga. Nah, dintu. Ibarat pun misalnya Tuhan maulahkan rajaki harus tulak jua ka kabupaten lain, tapi bulik haja. Bulik haja, arti bulik tu bejatah. Misalnya kaluar 4 hari, di kampung 3 hari. Nah, bagus haja nang kaya itu. Nang kada tapi nyaman ni baumuran tapisah. Ada nang baumuran tapisah lawan bini. 6 bulan tapisah lawan bini, hanyar batamuan, ya Allah, heh. Bini kada tajapai 6 bulan. Kada kawa ai, rajaki jauh leh. Salah lah guru jar urang kaya itu. Kada salah beuntung ai. Cuma kita ni handak rajaki kita parak, lawan bini takumpul, lawan anak takumpul, lawan kaluarga takumpul, lawan urang kampung kada tapisah. Ini nang kita kahandaki. Bukan berarti artinya tulak madam 6 bulan bulik sakali ka kampung. Itu baya bulik 13 nang mati di kampung dah. Nah, kita kada handak nang kaya itu. Kita ni handak rajaki baandak di kampung kita, kada jauh dari kampung kita, bulik kari haja kita ka rumah. Lawan bini takumpul, lawan anak takumpul, lawan kaluarga takumpul, lawan urang kampung tetap akrab. Ini nang kita kahandaki. Doanya ya nang ini tadi. Nah, pas banar tu diamalakan lah. Doa ini tadi diamalakan. Nah, sudah dah dibari amalan macam-macam malam ini, tinggal pian maingatakan, hapal kah kada kah. Itu aja lagi. Nah, makanya mun kawa manukar kitabnya, nyaman mancirii. Nah, mana doanya mangurungi banar ai lagi. Mun pian manulis abut, jadi mun manukar kitabnya, oh ngini doanya tadi, kurungi ai lagi. Ah, aku asa cucuk lawan doa ngini nah, kuamalakan ngini haja gin, bakurinah supaya aku ni nyaman. Nah, itu. Manukar kitabnya, tipis kitab ngini, ya pai, papaling saku 10.000 paling larang. Nih, 10.000 paling larang. Saku haja bisa 5.000 nanggo. Murah haraganya, tapi isinya mahal. Kada madai nukar ngini kada sanggup. Manukar iPhone sanggup ha 14 juta. Kada madai nukar ngini kada sanggup. Bawa bila malam Salasa kana pangajian, bawa kitabnya. Orang nang bakitab mangaji lawan nang kada babida pahalanya. Nyata babida. Urang bakitab tu ada pahala mancangangi kitab, ada pahala mandabit kitab, ada ingat pulang apa nang disampaiakan oleh guru, nah mana nang penting dicatatnya, kada mau hilang jadinya. Nah, itu nyamannya orang bakitab. Dan orang nang bakitab ini masuk dalam apa, dalam kategori muta'allim. Nang jar Nabi, kun aliman au muta'alliman au sami'an atau au mustami'an, au muhibban, walam takun khamisan fatahlik. Riwayatnya macam-macam. Jadilah diikam tu urang alim. Kada kawa pang kita ni jadi urang alim, banyak kakurangan kita. Mun kada kawa jadi urang alim, muta'allim, nang balajar wan urang alim. Urang balajar itu bercerminkan kitab, bertongkatkan polpen. Ada nang ditulis, tu urang balajar. Mun kada bakitab, kada bapulpen, itu ngarannya mustami', pendengar, penyimak. Nah, itu penyimak. Levelnya taka bawah. Atau mandangari kada kawa jua, muhibban barang, pecinta. Malihat urang kamajelisan, himung hati. Awak udur, kada kawa tulak. Himung tu tamasuk bagusnya, ada nang muar. Aku muar buhannya aja nih, urang bejurut tulakan ka majelis, macet lalu lintas, muar banar aku, jar. Ya, itu ngarannya mubghid, pembenci. Bila lain pada muhib, berarti mubghid. Nah, ini nang dimaksud jar Nabi, walam takun khamisan. Jangan jadi urang nang kelima. Sudah alim kada, belajar kada, menyimak mendengari kada, mencintai kada, malah jadi pembenci. Fatahlik, celaka. Celaka tu urang. Nah, makanya munnya kita kawa, harus kita posisikan diri kita muta'allim. Muta'allim ni artinya pelajar, bakitab, bapulpen. Nah, itu mun kawa kaya itu. Jadi bila tatamu kena doa-doa nang penting, kurungi aja lagi. Asa kada hapal, buka bukunya. Buka kitabnya. Nah, dinto. Gin situ gin dulu nah. Hingga nih gin situ dulu. Kena kita sambung suratun minal Quran pulang. Suratul Hijr dan seterusnya. Jadi kita amaliyahnya sebelum majelis membaca qasidah Aqidatul Awam. Aqidatul Awam itu dikarang oleh Syekh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki Al-Hasani Al-Husaini. Abah sidin turunan Saidina Hasan, mama sidin turunan Saidina Husain. Syekh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki nih. Sidin tamimpi Rasulullah disuruh membaca qasidah nang baisi ilmu tauhid. Lalu dilajari di dalam mimpi itu, dilajari abda'u bismillahirrahman itu dilajari oleh Nabi. Sampai selesai dilajari Nabi. Lalu di antara padilat orang membaca Aqidatul Awam itu disebutkan, siapa nang hafal Aqidatul Awam, niscaya dimudahkan jalan masuk surga. Bukan jaminan masuk surga, paham-paham lah. Dimudahkan jalan masuk surga. Maksudnya apa? Barakat inya hafal itu, hatinya dibukakan Tuhan handak berbuat baik. Barakat berbuat baik, kebaikan inilah mendatangkan rahmat Allah. Rahmat Allah inilah nang menjadi penyebab inya masuk surga. Itu pahamannya. Jangan salah paham. Bila hafal Aqidatul Awam, dijamin masuk surga. Bulikan kada sembahyangan lagi. Luput ngintu. Yang kedua, padilat Aqidatul Awam itu disebut dalam kitab Lawami'ul Ilham, Syarah Aqidatil Awam. Siapa nang membaca Aqidatul Awam, memasang hajat sebelum membacanya nih. Pas sebelum membaca Aqidatul Awam, ada hajat apa? Sambat ja hajat pian tuh, di muntung kah di hati kah, sama aja. Ya Allah, ulun baca Aqidatul Awam ni mudahan kana arisan isuk. Tapi umpat pang arisannya. Mun kada umpat pian jangan mimpi kana arisan. Aku sudah guru ai ja maca Aqidatul Awam niat supaya kana arisan. Dada jua kana, jurang umpatlah, kada aja. Nah, itu bungul ngarannya. Kaya apa handak kana, umpat haja kada, hungang banar. Apa hajat pian? Misalnya sebelum baca Aqidatul Awam, hajatnya menjaga calon suami supaya jangan layau. Calon, belum lagi kawin. Kan calon ni bahantu jua. Orang nang batunangan, apalagi belum batunangan, bahantu. Bisa banyak nang mawaswasi. Bi sudah bakenalan lawan sorang, datang pulang binian nah hanyar nah lain maaaur. Mata lakiannya ni rambang. Akhirnya asa handak lawan ngini, asa handak lawan ngintu, asa handak lawan nang di sana. Tiga biniannya baparak. Apa kada rambang mataan? Nah, biniannya ni khawatir laku kehilangan lakiannya. Baniat ai, "Ya Allah, ulun ada hajat minta jagaakan calon laki ulun. Mudahan inya artinya bujur-bujur hati lawan ulun, mamilih ulun haja, jangan jelalatan, jangan rambang mataan." Nah, ala tilkan niyah, atas itu niat, baca Fatihah, baca Aqidatul Awam. Insya Allah kabul. Nah, jadi ingatakan kena bila baca Aqidatul Awam, pasang niat masing-masing sebelum membacanya. Memang kita menisbatkan niat sudah lawan orang-orang soleh bahari, lawan niat si ampun qasidah, lawan niat guru-guru kita, sudah kita pasangkan seperti niat mereka. Tapi kita tambahi apa hajat nang paling perlu saat ini untuk kita. Nah, kita baca Aqidatul Awam. Jadi kita baca Aqidatul Awam setiap sebelum pembacaan kitab, insya Allah. Nah, hinggan sini gin dululah kajian nang kita sampaikan. Ulun minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan. Doakan ulun sehat walafiat. Jangan sampai ulun garing-garing, jangan sampai mengidap penyakit nang barat-barat. Doakan ulun kaitu. Doa pian haja lagi nang diharap tuh. Munnya kana penyakit barat, camuh am sudah. Maka pian guru awak anum. Sehat haja masih anum tuh. Oh, kada menutup kemungkinan urang anum tuh bisi penyakit barat. Kada menutup kemungkinan. Kada menutup kemungkinan. Ada nang diarit, tapi urang kada bapadah. Nah, makanya doakan aja. Doakan supaya sehat walafiat. Nah, hinggan sini gin dululah, info pengajian berikutnya menyusul kaina lah. Infonya tuh menyusul lah panitia, menyusul kemudian lah, kada bisa diumumkan wayah ini. Kanapa jadi kada bisa? Karena ada kemungkinan, kemungkinan, kemungkinan. Kemungkinan apa pulang guru jar? Ya kalau kuai mungkin. Kaitu nah.